Oke deh, tak setel barang elektronik baru. Di sini ada dari kulkas satu pintu dari Aqua, ada juga kulkas dua pintu dari Aqua, dan juga showcase dari Aqua. Kita ready banyak unit, Rek. Untuk pembelian di toko kami ada diskon potongan harga 200.000. Langsung aja datang ke toko Handayani Sentral Perabat di Jalan Sedomlangan nomor 5 Sumampir, Kecamatan Sugiyo, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.